mbuyo mukunatuka maina osolola 50 billion ku green belt. Mbava zanife obwereka ndalama mamega fama ng'ono maina tuka kuma chodabwitsa osolola ndalama za pension sakutchulidwa. George Jim wakhala kuyendetsa public service pension trust without a board. Malo a 463 million anasowa ku Lilongwe. Ineyo mukadwidwa 5% monthly salary zimapita kwa akaunti ya pension fund. George Jim anasowesa 11.5 billion sana iponye kwa akaunti. Ma whistleblower akulimbana ndi mbeta. 2023 attorney general nani ndani 21 billion Sigereke Hotel amene apanga approve Ithabo Nyirenda. 135 billion inaonongedwa pazithaphwi with oversight ya mafuta mwali. Lero anthu amenewa anachosedwa ntchito anapeza amalisi 2023 ma transaction process anapanga okha. Akuluakulu 2023 GDP imamulira dziko. Chomvetsa chisoni kwambiri amene akupanga liki ma document ndi azimayi ogwira ntchito ku Reserve Bank, madai hada Congress, Olivia Phiri komanso Naija Ngosi. Pamene amayamba ntchito anthu amenewa analumbira oath of secrecy. Posachedwa 19 November 2025 akuluakulu a Reserve Bank motsogozedwa ndi Dr. Sopani Gondo anakumana ndi board ya pension fund. Naija Ngosi anali pomwepo amakambirana njira zimene angatsate pogula amalisi. Pa meeting yomweyi magulu onse awiri amachita blame George Jim anaba 11.5 billion 160 million allowance malo a 463 million ku Lilongwe. And moreover, Jim analemba kadi yabodza kwa secretary to the treasury amafuna board ichotsedwe. Inu mukudziwa kuti board yatsopano itabwera mu June 2025 anapeza umve. Posakhalisa chairperson Chizaso Nyilongo anayitanisa audit. George Jim amaopa. That is why analemba kadi yabodza pa 17 October kwa secretary to the treasury. And this is one of the reasons anampasa suspend. That was December. Now, forensic audit inamba January 2026. Pamene kafukufuku ali nkati, George Jim ndani zake anapanga liki project ya Amaris kuti zioneke ngati zikuchitika kumene. Koma zona zake pa nkhani imeneyi aboma kudzera ku pension fund amafuna kugula Amaris Hotel 2023. Akhala kuyambira nthawi yonseyi ma transaction amachitika. Kodi 2023 2024 amamulira ndani? Constitution ya Malawi imanena moveka bwino ndalama za pension fund ziyendesedwe ndi board. Koma Lazarus Chakwera sanasake board mwezi 13. Mmawa mwake anatenga nyamata wachipani George Jim nkumasowesa mabilioni a Malawi chifukwa ndalama zimenezi ndi za Malawi amene akuyambira anabadwa 1982 nkudzafika lero. Anthu amene wasanambe kulandira pension amawadula 5% monthly salary. Akatero aboma amekapo 10%. Ndalama zimene zikungosungidwa sizinambe kutengedwa. 2042 zizamba kugwira ntchito. Padakali pano ma fund managers zulo ndimanena kuti Old Mutual ikumatenga ndalama zimenezi ndikumagula ma building. Same like Nickel Insurance. Anthu amene wandamene masunga ngati ma fund managers kusunga ndalama zimenezi. So a board anaganiza kuti no, we cannot keep money. Devaluation ingabwera tukupeza mavuto. Ndalama ikutsika. We need to invest in properties. And one of the property imene asankha ndi hotel. Zimenezi amakambira ya 2023. Tisayerekeze kugenda nawo munthu wathu chifukwa choti ife sitinaje nawo zimene anabazo. Tichibwana. Akuluakulu ndege itakwa kuchikangawa inachita blame cabinet amachedwe sa search operation. Sawo Chilima anagona ntchire 24 hours. Asilikali amaja beef kwa barracks. Just imagine dziko lopanda nkhondo
tinalephera kupulumutsa vice president pa chikangawa pompa. And today we are talking about 11.5 billion pension fund inabedwa chifukwa chakwera sanasankhe board. Mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakupwetekani pokudikiritsani ma filling station. 2023 up to date, Public Service Pension Trust anachita invest zinthu zingapo: Sigereke hotelo, Macadamia Sewa Chinji, hotelo pa Zitapwi, anakula malo kulilongo, Amaris Brandon. Chodabwisa pama project onsewa ena asankha Amaris Hotel. No one is talking about 135 billion tinataka kuzitapwi kuti. Sigereke hotelo, contract agreement and full payment zinachitika in a period of 3 months. Palibe akukamba za George Jim. Ma civil servant, aphunzitsi, apolisi, ame, alangizi, ukapito hiru akudulidwa 5% monthly salary. Iyeyo anazembesa. Forensic audit yatuza kuti 11.5 billion ikusowa kwa account. Amaris only 5-star hotel kumalawi akangogula iyamba kwezi 128 billion is better kuyerekeza ndi 135 billion kuzitapwi. Ndikunena pano pension fund ikufuna forex kuti agule materials kunja $15 million, that is 26 billion kumalawi. Poyamba amaisa ku FDH kena akaini BSc sana apase forex. 11 December 2025 pension fund inalembera kalata Reserve Bank kuti awathandize $. Zinakanika $15 million sindaba masewe. So as of now project ikukwera kutoka 135 billion panopa yafika 161 billion. No one is complaining about this useless project. Chimetu kumva ni Amaris Hotel, Amaris Hotel. Kodi Amaris Hotel ni hotel masewe? Tichuye ni hotel yokongola yapa mwamba kumaso yotula kuposa Amaris Mlego. Nothing. Ma hotelo ameti mawatama Sunbelt, Mount Soji, ena hotel, President Hotel, 4-star. Amaris ni 5-star hotel. Ndiye timenda kuti ogula fereza kubuchari anachudwa maini. Obweka ndalama wameka fama ngono adziwikanso. Tisayerekeze kugenda nawo muntu watu chifukwa choti ife sitinaje nawo zimene anabazo. Tichi bwana. Atone General 2023 anali ndani anakula hotelo ya 8 billion lugwa 21 billion. Kodi Atone General anali ndani anatuza kuti kumanga hotelo pa Clock Tower pa Zitapwi 43 billion inakwera 78 billion kudzakweranso 135 billion. Panopa kufuna $15 million, 26 billion imene akufuna kuti apitirize kumanga. Project ikwera ndikufika 161 billion sanamalize kumanga. So you can see kuna kuti anthu awa amafuna kukula hotelo yomangamanga imene kwira chito. They have management team 128 billion. Koma kumanga chihotelo sanafike ndi hafu yomwe aunonga 161 billion. Can you imagine? Reserve Bank ipeleke changes musanaye nthawi kulimbana ndogulisa. Vuto anali munthu amene asayina contract. Sitingabwere lero after 3 years tizichita blame Amaris. Amaris imagulisa hotelo. Mugulisa hotelo inu munapita anu kugula munapasa ndalama. Lero mukuti ayi hotelo imene sikuifuna munthu wake anabweza ngongole. Ndiye timene kuti there is a contract. Pamene mapasana ndalama there was a contract. Zimene mukuchita is a breach of contract. Agreement is an agreement. Ngati Malawi tatopa kulipira zipepeso makoti. We don't want another finance bank compensation. Akulu, history is the best teacher.